Ia tātou alalanga le papa lo tātou o tanga. Ia tātou atu o na luma malivi inga. Ia tātou alalanga ia te iei pese. Ia tātou wifo ma ia tātou punonou. Ia tātou to tutuli I luma o leli o le na whaia I tātou. Tātou tālo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia elo mātou fisoasoa ni sili. O le tonu ma le ai le tāpua inga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai. E te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhaio na whaia le nei tāpua inga. I le nganga ma le whamaoni lava. Ia I watu lo lava vi inga. Ai tu mau le whatau wa o le tangata ang sala. Yesu ke riso faolo mātou mo te talo atoe nei lava. Tātou vi ia le atu e le pese o Sauniga le ofai pese le office o fono. Suma le iwa le vi inga o le pese le kalesia metis.
tātou whasangātia, tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, matu i nātu nisi o tātou manaonga, o le autololo wina nisi o mtau, ai te talo ma le to'awhile mu le tāpo inga, tātou uifo ma te talo ilo tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le malosi malawa, i lona anga le lei ma lona lofa pale pale, wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātou atunu. E ala i lana sailinga ma le filifilinga, o i lātou wa fuai le nei Sauniga le nei tai au. Tātou whaaftai i le atua, ono le tuu lalo pea o le nganga pa ia, o lo whaipele ma fisoa swani o tātou tangata. Ina ia awane i manu malo le li o le lalolangi, mana whao sosonga. Ai a whātu mau pea o na tū māti e Samoa. E ala e lana whitau siai, mana na anga whea loloa. Ia tātou whaaftai i le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fo ina mai mo i tātou. Tātou te tali alofa tuai lo nang le lei, ma lona wha maoni i lea taimi ma lei tu asu, a o tātou iai le nei lalolangi. Ia tātou whaaftai whaatasi i le atua, ono o tātou uso mai whafu. E o loang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa soani li tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa i o le taiala. Pai lea masuli o tātou vai ma mana malama i o tātou wala. E taita ina i tātou i le ala o le whaoletanga. Ai au lava le ala o le malaia ma le whaafanonga. Ia tātou whaafutai le tua ono o tāleni ma ngā waa. O lo ma manu inai ana tama whanau. A wale tauto ino lo tātou atunu. I le māta whele o tō whinga. Mō tātou wala wina. Whaafutai le kalesia o lana i tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wale manui o Samoa. Ia ta talo le tangatalawa ia. I ofo ina atu lana whaafutai i leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena ua. Ia tātou whātou ese i le atua. Ono i tātou o se atunu e whaawai i le atua. A wa tele na tātou ese mai ana o leli. Tātou whātou ese i le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tulafono. A wa tele na tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava manaonga. Whātou ese na umatua le tala le lei lau whanua Samoa. Ao le lava i tau tai ma tau whanga i tātou. Ono le tele o mea wato sina i o tātou loto. Wā fuai no tātou le manino le whalongo. I le atua malan tala le lei. Tātou whātou ese i le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai, taitai whanmalo, taitai whare kalesia, taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia i le tua, i ni mea wa lapele na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whātasi le tua o manuia. Ina ia na whamanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai whilwhilinga ai tūmalo. Ina ia māta tāu la wa fio. Mālo lofa ia ta oe. E manuia ele taita ina o Samoa. Ia whamanuia ele ama manu lo tātou o tunuu ma le masiofu. O le fono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou malo. Tai nane le tāpo inga te tālo, tai tai o kālesia. O lo nono manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei paya inga fōu, wa tātou o waile nei asu. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule la wo fio manuia, e tai ala inai o lātou wala. Ina ia lātou maua le no whalo whani. Tau soa ila venga, ma soa le pule, a wale manuia o Samoa mo a tai au. Ia tatalo le tangatalawa I e se mea mamafa ilo na finangalo I le nei tu wasu. O mātou tatalo I wa folo sia le atua mamana. Whātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manui ai Samoa. Tatala maipu na o whamanianga. Se teimi wheo mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale a ngā ngai lo watunu. Ai mai se la tau wa aunga iai le whamoe mo le nei asu. Ina ia ta pena le tino le mawhau whau ma le nganga. E whai ai la tau ma o mea whinga aluenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te tālo mo whao na whale o ina. Whatasi ma le telo te tālo I le loto le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou te tālo, lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafa. Tātou pese le pese o Sauniga le official phone.
Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a sermon version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga, Samuel mo muelum tapus furuiwa, whai mo mua e whaangata le whai upo e fitu o te whaitawina. Ai ei fo isesi o isantus pa ia, ta ua fo le tātou o waifatasi. O a fionga whaitawina lo tātou tua. Na whai ane leo saulo iai o nā tana lo nā talii, a toa fo i maana au na uma, ia lātou whasioti a tā vita, a o i o nā tana le a talii o saulo, sa tele lava lo nā lofa i a tā vita. O tau mai i o nā tana i a tā vita o whapea, o lo lama saulo lo tamā e whasioti a te oe o le nei. Ia oe a te oe se i tai ao. Mai e nofo i se me lilo e te lafi ai. Awa. O te aluatu o te tū i tawhatafa o lo tamā. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo tamā i a te oe. O na i loa lea pe whapewhea. I lo tau atu i a te oe. Mo tautala le leo nā tana i a saulo lon tamā i a tā vita, o whai atu fo i a te ia. Aua ne i anga leanga le tupu i lana au no tā vita, a waile i anga leanga uia i a te oe, a wanga le lava uia i a te oe. Na e tuu fo i lona ola i lona lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo i le li i le whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo ma fia iai. Seale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala. Ino e whasio ti fua i a tāwita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, ma ua tautoa ai i a saulo. O loso i fua le li, e le whasia lava o ia. Tauiana i a whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pēle vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma mafau whaungo lo loto le li ie. O lo papa ma lena tonga leina lo whatauwa. Amene. Wa maua ni se matua mai le whai upo e tolu ntātou whaitawina mai le mua Samuelu ilona mtau pe suluiva. Al whai upo e tolu lo i upapea. A o te aluatu o te tū tawhatafa o lo tamā. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo tamā i a te oe. I le whasolonga whaitau ngā tuspa ia, e ka le sia kerisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fo wale saulo i le tua. Manatu o nofu whale lea, manatu o tū, i o tō whina ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koriata. Le whaingo o fie, o na whāto i lalo le tangata o le atua. Le saua ma le whaamawalunga o le tangata. Ai whāto i lalo le suafa o le li. Whai mai tā vita, e te sau i a te au ma le tau, ma le talitā, mai tū umo wata pena ai le tū taua. A o te latu i a te oe, i le suafa o le li o le atua Israelu, le atua o Samoa. Nā te whāto i laloina le whili. A le tai au nei, o tā vita ma i o nā tana. A tala nolo i a tā vita ma i o nā tana, wa tala noa le whainga wō. E iei moanga ngana wha Samoa, whapea, e wō whoa. E ana whoa le wō, e nai ese le mea nei te alofa i listangata. E ese le alofa, e te leo alofa i se whamaon, a e te alofa i le tauwi,
Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. Ata vita mayona tana. Na elese alofa fale tangata. Elese alofa fale wo. Ale alofa fale atua. O lo Tatalaina le upu eleni. O le agape. Means God's love. Le alofa na o le atua. Le na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na whaatino le osi ngā whenga inga. A le alawa na whaatino. Ina o tatala e iona atana lona ofu tala loa. Ai fōwa i a tāwita. Whai maile tustala. Wa le ngata na tatala a wato ese ma fōwa i atu i a tāwita. Fōwa i le pelu, fōwa i le aufana, fōwa i le ofutino, fōwa i le fusi. Le alofa, e lena upu, a le alofa e whamaon. Le alofa na o le atua, le paiae o le paia inga, sifuru malevana. Le alofa na o le atua mana o mia, tau te whialo lofa iai, a wale ngā solonga o le nei paia inga. Le alofa lea na le, da savalia e iona atana lon tama. Ina wailo lon tama pe na tātou whaitawina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e fasioti ai. Wa ile alofa iona atana ila na wo. Whai mai iona atana i a tāwita whaatali atu i. Ai se uwalo e tū talane o lo tama. I tafa o lo tama. Mo tau tala ia te ia. Ina ia whamangano ia te oe. O a upu ale. Ale tu alano a iona atana i lontama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ia tāwita. Ai sea e te anga leanga le tangata i le sala. Le tangata na ia whaia le whaolatanga na lavea ia Israel. Ai sea. E lei umata upo a Saulo, ai tauwhi mai e. E lei umata upo i Jonathan, tauwhi mai Saulo. Whai mai Saulo, Jonathan, o te tauto atu i luma o le atua, e le o se me whapena i a Tavita. Pei tai, whai mai wa ami e Jonathan, Tavita, wo le mota. A le alime na tupu le mota. Whai mai o lai taa, le la aua Tavita o fafo sei o na velo tutui o ia i le tau. O le se au le mo tātou. Le paia inga suma le valu. O mo o mia le alofa fa le tua. Le alofa i le ngata na upu a le loto. Le ngata na osi le whenga inga a wa tatala le ofu. Tatala mea uma. O le whae longa o le alofa i le uma. Le paia inga suma le vana. O le ofu na yo na tana o tatala atu ia te auto. O le mamalu le na o le atua o to ina atu. Ina yo tau a wai le saufa inga malo tau mautinoa. E le o tau. A le mamalu o tato i tu malo. Le ofu tala lo wa tu ina atu ia tau tau. Tau te whai ei le ami o tonu a le atua. E tu sa ma le tau finga, ma lo tau wala wina. E a fua i le aso le nei. O lisi tā ua o le, tala lea i le wōlea. E a mai ese whi au tā ua mo le nei paia inga. E ala le tātou savalinga i le nei lima tau sanga. O le alofa whale atua o iona atana, wa ia so sofa ai, lo la vafso o tai mlona tama. Le ane me utu. Wa le tu iona atana i lona tama, a wa tu ia ta vita aisea, ta vita lai whaia le ami o tonu, a wa le tu lona tama. Wa ta lepe ai so tanga. Le so tanga le atali ima le tama, o lea ua ve esea. Aisea,
Manao Yona Tana, Ilona Tama, ina ia whaia lea mea tonu, peitai. Mo le fia whalongo. O le te aule mo tātou le pai a inga. Aua tātou te oe whailu tātou malo. Mo tātou so tanga whale tangata. O tātou so tanga whale a inga. Le atou te taula langi mātou whalongo longo pēa. Accountability, transparency, good government. E ma whaiuna le tau nuu ni mena. Pe a tātou wo i te tonu e toi alu nei pai a inga. I le whata ua o tātou so tanga whale a inga. A le wata lepe. I ona tana i le vāmalona tama. Aisea, e manao le atua i a whaile a mea tonu. E tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina. Whai mai Yesu, e leso tamai, leso tina. Se vanga nā i lātou uma, o e whaia le whina ngalo, ma le ami o tonu o le atua. Na i stasi o whaipule na alu vesili, stasi o whaifiau, o lona so tanga lele, o lona ainga. O alu vesili le whaifiau. O whea eli te tū waili i le whai ngā whitwhilinga le whai nei. O whea ele pātina te tū wai. E se le mānai o le tali le whaifiau. Whai mai le whaifiau. O te le o tū se vāinga whau whai, a o te tū le meolo iai, le ami o tonu o le atua. Whamoe moe nā le pa iai o lo tau sau whainga. Whai mai mika le profeta le atua. Ia whai le ami o tonu, nau le alofa, i o tau whio ai. I o tau whio ai, ma le loto mawalano. I le ia se wingo ni tāpua inga i whaia nei. Pe a whaia mai a tu foile ni tāpua inga. Ai whai tō velu ngā tau a mata atu foi nā nei matai au. E leo toi mo mia ni velo ngā tau. Wa mo mia le sile mu. A le se au lea le atua. Whai mai lau ngā wha umi fo lea Yesu na whai lunga le maunga. A mu ia i ngā tau e wha tupu ina le sile mu. A wai whai la tau ma whawhine, ma tali o le atua. A mu ia e loto mama, a wai tau te ilo atu, le pa ia o le atua, le wha vai e Samoa. Le wha moe moe na. Wa iai o lo tātou watu no, le alofa na wha le atua, e wha vai ai lau tau pai a inga. Tau te maua ai le whialo whani, ma le te oi oi ai, ma ngā lulue whatasi, tau soa le avenga, soa le pule. E le whaingo fia ngā luenga. Leo o tau tūlai mai, ma te tofi o tau, leo o te talo atu leo, te tala atu leo of tala loa, o i tū mālo tai tasi a te o tau. O le whamoe moe, i awane i whaia o tau loto, a i a whaia le whina ngālo o le atua. O le au leo le tala le lei, mō tātou le nei aso. E tusa ma le whaasino aso, le tāu o le mawhitanga, a tā vita mai o nā tana, e ana umi ma le leini mawhitanga lea, na lai wha vai le lofa o le atua. Le lofa nā o le atua, na fua i mailo nā tali i pele e tōtas. Le tāu e le ioane tolu lon pai upe sfuma le ono, a wau wha pe lavo nā lofa mai le atua. E mana ia pe a tau loto umai tātou le, pai upe le sulono, se tau loto whatas, a wau wha pe lava, ia manuia lo tautou lai mai. Ia ngare leile atua ia tautou. I le suafo lo tātou wali. Amene. Tātou pese le pese u Sauniga le au fai pese.
Wasa matu pala le ngalwenga safi tai tunga e lo sungal tai te Sauniga. As na sama tunga ngana fa malo fa tai. Ile usta io ia ingo tula fon tu mau fa Palemene Samoa. O le au tai ina tau manga sa ia mai a fa tau to ina se sus fono le Palemene. E na te no fo ia no fo. Polo inga mai le au le malo. Fa silanga o le aso taimi male no fuanga mo le fono tanga le fono au fe tu la fono mo le Tatalaina Aloaia o le Palemene lon sfulu mo le vad o le malo tu to tasi Samoa o au
Tui malele I whano wale toa solo vile lua. A o le malo tuto tasio Samoa. E tu saim ta upu lima sifuru lua o le whawai o le malo tuto tasio Samoa. A whaiv se lau onu sifuru. Ua ua tofa ina nei le aso lua. Se fulu ono Setema lua lua sifuru lima. I le tula e iwa tolu sifuru il tai au. I le tuana I mato multi-purpose complex. E avea male aso. Taimi male no fuanga e tau o fia le fontanga mua le Palemene lona sifuru male wale. O le malo tuto tasio Samoa. I le mai ai o le whainga palota au. Tui nātu I lalo lo ne lima I le aso valu o Setema. Lua afe, lua sifuru male lima. Tui male li whano wale toa sualo vile lua. O le ao o le malo. Tusi whamao nia o le filifilia. E tusai ma le vaenga lima suliva pui lua o le tulafono whainga palota lua afe sifuru male iwa. O au tui male li whano wale toa sualo vile lua. Ao le malo Samoa. O te whasilsila. Ma tui nātu lene tuse whaamaoni ai le ua tāua I lalo. E avea masu yusufono le Palemene. O le malo tuto o tasio Samoa. Tasi, le atinuu wein so I alo. Tui nātu ma usainia I vailele le nei asfareile lima o Setema lua afe lua sifuru male lima. Tui maleli whano wale toa sualo vile lua. O le ao o le malo. E tu sai mal vaenga walu sifuru pui lua tu la fono whainga palota lua afe sifuru male iwa. O au tui maleli whano wale toa sualo vile lua. A o le malo Samoa o te whasirsila ma tui nātu lene tu se whamaoni ai I la tau o tau I lalo. E avea masui sifono le Palemene o le malo tuto o tasi o Samoa. Vai monga tasi, paunga te o matavui tala le lei paunga. Vai monga lua, lena tai vita whafoi tamapua. Vai monga tolu, tai oli seu fiti ai masu. Vai monga wha, lima cream tuala o le lei. Whale atatasi, whaumuina o papo soanai o eti. Whale atatolu, le ale le pule rimoni ai afi. Whale atawha, ale, vena, ale. Sanganga tasi, lo au sole male malo ke ne te sio. Sanganga lua, fata Ryan Siusta. Sanganga tolu, sala paulo tuala poto. Sanganga wha, le fue perenise le levanga. A ana lofitas, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. A ana lofilua, ai ono Alec Ekeroma. A ana lofitolu, anga seata tanu wasa, vale lio tanu wasa peto. A ana lofifa, a whamasanga leone mati wa ili masame. A inga ile tai, a wapa au mulipola, a le tofua mulipola. Whale la tai masama tau, lupe matasila la vea ngalumalemana tolongata. Le whanga mawhale ase la, masina lupe la tuavao makesi pisi. Sa whatatasi, seve tei fuimono. Sa whatalua, tuia pua fuatongi le toa. Si umu, whaalongo asuao, kapilele le lua, whaalongo. Whale alilitasi, toe lupe mau iau tele po mulinuku on semo. Whale alili lua, fuimono maiava tito asafo. Loto whanga, fieme Naomi mataafa. Le pa, tui le epa, lupe soli ai, sa ilele, matupa ilunga, taufua, Edmund taufua. A le pata tupa ilalo, whale o maa vaianga titi maia tafua. Va o fonti, mau ati whale si osi pui pui mai. Ano ama atasi, mo e whawo tiules a kui tafunai. Ano ama alua, la wofo fonotoe nua fisili piea la wofo. Whasale le angatasi, le atinganga matawhai la wina I inga. Whasale le angalua, va e lua centenary sa mau. Whasale le angatolu, na mula ulu pali'i leota sami leota. Whasale le angawha, tea toala peato. Whasale le angalima, bui I inga, sione I inga. Nganga e mongatasi,
Va'aoao salumalo alofipo. Ngā ngai mongalua se wā muli le tufunga fasi toma. Ngā ngai whamonga tasi le vea Solomona Paulo. Ngā ngai whamonga lua fo isala lilo tuu Ioane. Ngā ngai whamonga tolu la aulia le male toa po la te waufosi. Paisi ngano tasi a mitua nai ma lolo tautofi Roma. Paisi ngano lua motopua seve heni afereti pali. Fale alupo a au tima le vaiseta. Ala tawa sifo taitu ave la faitele valoanga ta titi Iona. Sa lenga tasi ti la fono David Hunter. Sa lenga lua le lua sangato karene. Palau li tasi bulipola ana rosa ale morio. Palau li lua thiu faaletane Bonifacio Vasa. Sa tupaitea asiata tavui tafu salevao. Ma palau li tolu aiolupotea misa Tony aiolupo. Tui natu mo usainia I vailele ni asfaraile limo Setema. Luafe 25 tui maleli I whano vale toa sualovile lua. O le ao le malo. E tu sai mai a inga o tu la fon tu mau. O le whatatia I lungo le laula wa fono le whasolonga suafo suis fono le Palemene. E peion tu ina mai le tusi whamaunia o le whiwhiria. Watalingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea le mua fitalai le malangata po le taulo le tui atua. A wao leo o popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau aveti a whau. A e pa ia le malai o le whau tunga tangi e Samoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le sua lau sunga le taitai o le Sauniga. O lea wa fio sui whiwhiria o le Palemene lona sifulu ma le vada. O le malo tuto o tasi o Samoa. Tulona le tapua inga le au mamalu o le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le whamsin sili ma le pa ia o le itu tino le whamsinonga. Pa ia ia inga malato tama. O le tama malona ainga. Leo songa tu mua mapule, itu au mala taua, ai ngai le tai ma le vao fonti. A fio lau fionga I le konvansili. Perestene o le senate, ai ale fonfitalai o le moto sui. Pa ia fai funta o le fai ngā malo tuila manua. O le tapua inga lava lea sua ma le vai fanua, fo mai tulanga. Sa ole masale o mua ma le lau niu na sai lua. Le la au nā motasi. Tō le whale ula. Ma upu ia te oele manua tele. Tulauna le sua tai o e kale sia kipsana uma I Samoa. Pa pele pa ia au na wha uina. Ale atua mo lan tala le. O lo tau puna no e whano no manu. A wase manuia o Samoa. A fifia foi pa anga to tino. A Samoa sui o malo mai fafo. Tulona le tapo inga tangata no umo Samoa. I Samoa nei, ma so se tafo le laurolanga. O te tūlai ma le whaloa. E ngā ngana foi ma le avatene. I le suafa manu malo Yesu Keriso lo tato li imo lo tato whaolo. Whailo leo. E ofo alofa mwhata alofa atuai. I le mamalu o sui whirwhiri o le Palemene o Samoa. Mo le paia inga lona sifuru ma le mana. Awhifio maia. Susu maia, tala maia o au. O mātou moonga. Whao penga ma whata leni mai le langi. So o tō whinangalo. E tāngo au iai lo o tō walawina. Ia au whatasi le ngāngo le tua ia o tō whainga whirwhiringa. Ia manu e tele, la o tō no whainga. Whirwhiringa o le whongtalai, ma le sui whongtalai. O te fia whailo atu mo le sila fia le mamalo le Palemene. Sa moa o pot. O finangalo le fionga I le ao le malo. Ina ia whamania I le whona o awhai tu la whono. E whirwhiria o le whongtalai ma le sui whongtalai. E tu sai ma le matau po fast fluiva
ma le mataupu 50 o le whāwae o le mālotu tō tasi o Samoa. Whamaoninga o le whongwhitalai ma le sui whongwhitalai. O te whāsirisi atu e whapea, wa o tau lima ina nei le whāsirisi langa le vaenga whai o le whātuatua i le tua Samoa o tasi, le fast, o Lona taitai, whātasi ai, ma sui whono au wai e whapea. Mo le whailau tusi o le whono au whai tūla whono. Vaenga whai o le whātuatua i le tua Samoa o tasi. Tusi whamaoni o le whilwhilia o le whongwhitalai ma le sui whongwhitalai. Mo le paia inga lona sifuluwalu le Palemene o le mālotu tō tasi o Samoa. I le awa ma le whaaloalo, ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaenga whai le whātuatua i le tua Samoa o tasi. Wa mai asa inia sui sifono e tō tolu sifulu ma le tasi. Wa mafuli ai le tō tele o le whai numero le Palemene fōlon sifulu ma le vada. O le mālotu tō tasi o Samoa. E mā tō te whiriwhiri ai tō whinga nei, e whaamauni ei e tusa ma le mtaupu whāsifulu iwa, ma le mtaupu 50, o le tūla whono whaavai o le mālotu tō tasi o Samoa. Whonga whetalai, tō whāu o pāu mulipola a le tufua mulipola. Sui whonga whetalai, a whionga a whamasanga leone mati wa ili masama. Ia whai am whamaoninga o lene i tusi, e sani ngā lima o tasi e sui sfono e tolu sfulu mal tasi. E mo le whasolonga o le whamaoni o le whongwhitalai ma le sui whongwhitalai, o le au tō laulauina suafa o saini i le tusi, a le vaenga whaupwhai, e pei o na o lauina. Whamole mole, a tā uolo suafa, ona e tū lae e lea, e whamaoni ai, le tusi ua tuina mai. La auli le mali e tō pola te wau fosi, whaktai. Mulpola, Mulpola ana rosa ale morioo, whaktai. Tō lupe, mau iau tele, po munuku o nesemo, whawhitai. Pāunga, te o matavui, tala lelei pāunga, whawhitai. Ale, vena ale, whawhitai. Fata, Ryan Schuster, whawhitai. Sala Paulo Tualapoto, whawhitai. Fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, whawhitai. Ai ono elek eke Roma, ai ono elek eke Roma, whawhitai. Anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto, whawhitai. Afa masanga leone mati wa ili masame, whawhitai. Au pāu mulipola le tafua mulipola, whawhitai. Masina lupe le atua vao makesi pisi, whawhitai. Seve tei fuimono, whawhitai. Fuimono maiava tito asafo, whawhitai. Taufua, Edmund Taufua, whawhitai. Moe whaua wo Tulis a kui tafunai, whawhitai. Lea tinganga matawhai la wina I inga, whawhitai. Tea to ala peato, whawhitai. Bui I inga, sione I inga, whawhitai. Maao salumalo alofipo, whawhitai. Sewa muli fasi toma, whawhitai. Lavea Solomona Paulo, whawhitai. Foisala Lilo tu Ioane, whawhitai. Amtuanai malolo tautofi Roma, whawhitai. Taitu ave la faitele valoanga taititiona, whawhitai. Tilafono David Hunter, whawhitai. Leilua sangato karene, whawhitai. Fiu faoltane Bonifasio Vasa, whawhitai. Asiata Tavui, Tafu Salvao, whawhitai.
ma ai o lupo tea, misa, toni ai o lupo. Sauniga, va awao sa malo po fai lo tusi vai na fau fai. O te fia fai lo atu, o le suafa le fong talai ma le sui fong talai wa fitfilia. E pe on tu na mai le tusi wa utauli maina. Ma wa fa maoni ni tu sai mai ingon tau fast fluiva, ma le tau pulimas fulu fa o le fa vai o le malo tuto tasi Samoa. A fionga le fong talai, to fa o pa au mulipola o le tufua mulipola. A fionga le sui fong talai, a fionga a famasanga leone mati ma ili misami. Tus famani o le tofia o le Palemene. Mo le whailau tusi o le fono au whai tū la fono. Vaenga whai le whatu tu le tua sa mo tas. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifulu walu. O le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai malam tau tol sifulu lua o le whawai o Samoa. Ma tū la fono tu mau sifulu iwa. O mato tu ina atu ai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi o vaenga whai le whatu tu le tua Samoa o tasi. E fili ai le susunga ono po la ule le male toa po la te wafos. A vea matai o le malo Samoa. I le paenga sifulu walu. E tu sai mal tu la fono whawai. Tu la fono tu mau. Lo Sauniga e sus fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua i nei o lato suafu ma le saini. O le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo lau fionga li Palemene mo le lafu. O te tūlai i le ava ma le whaloalo tele i lau fionga le whailau tusi o le whona o whai tūla whono e whatu le lafu e whapea. Ina ia whatati e se tau lumanga le whona o whai tūla whono e tātou tālia le fio mai o le nā fionga i le au mamalu o le malo. Mo le tatala Aloaia o le Palemene se furu ma le valu alo tātou o tunu. I whaloalo. Whalua. O leo whatu mai le lafo ma u whalua ina. O le siri po le whamaunia le lafo. O e whingalo isa unu mele ioe. A uesa i le leai. Manu malo le ioe. O te whaasisi latu, o whatatia e se nei taulumanga le whono o whai tū la whono. Mo le tālia o le whio mai, o le whionga i le au mamalu o le malo.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Sambo water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Sambo water. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Te alofa ia te oela usa
O lawin siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te fina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people.
I le avatele, le asanga ia turo le fionga i le au mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le whonftalai. O te tāpā ma le whaalolo le fionga le whonftalai na ia tūlai mai. O te tārsanga ina fo i le suisfono mo le tūmalo paloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo paloto palau li lua. Ina ia ouro whawhao mai le whonftalai le laulau iluma nei, mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, i lumo lana fionga i le au mamalu le malo. Mo le whatinoina, o le tautonga lau pionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūlo au tau mtau i lunga le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le manosi u malava, o au au a pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu u whamaoni, i le malo tu tōtasi o Samoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o utiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le Palemene o Samoa. Ia whesoa soani mai, le atua ia te au. O te whasirsila atu li mamalu au fia nei, lo matua fia fia talia ma whamaunia, le filifilia lo fionga i le whonga whetalai, e tusai ma le whai unga le whono au au whai tūla whono. O te whamalo atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa waia lea, o le talitunuina oe e le whono au au whai tūla whono, i lo tō mai, ma lo le whai tū au. Loa fionga i le ao le malo, i le loto mau o lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, o whaamani ai lo filifilia, e pei ona whaia le whono au au whai tūla whono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tūla whono, o te talo sangaina ai le tuina mai o ai a uma wha Palemene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, ato atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā te tau alumanga uma le whono au whai tūla whono. O te whamaunia, ma langolangoina pule ma ia uma le whono au whai tūla whono, e pe o tuunga o le whaawae, ma ia inga o tūla whono. O te tuina atu le amano tu sao, mai o le whono awau whai tūla whono i a te au. O le au mātau ina pēa i tūre lei uma o tau urumanga, a le whono awau whai tūla whono. Ia whasoso ne atu le atua i laua whionga le whonga whetalai,
ma sui usufono mamalu o le Palemene. I le satini o le mota, na i whatatia le whailonga le pule, i nungo le laulau a koni. Whaftai. Whatautoina o suius fono. Ao le ia fio mai suius fono o le Palemene lumo le laulau mo tautonga. O te wala watu na ia tutula i lunga a o whaitauina le tula fono lai titi. O a mio taualoa wha Palemene. Tula fono lai titi o a mio taualoa wha Palemene. Wha matalanga o wha moemoenga. O le matawhai o i patino a suis fono uma o le Palemene. O le tau sisia leo tulanga o pito i sili o na maualunga. O winga taualoa. E pui puia ma whatu mawina ile mamalu o le Palemene. Ma whai ai tau ma whainga uma e whatu mawina ai inga au tu o le whawai. O ai inga au tu wa ta ua, wa wha moe moe tu ina atu aini ta iala, i mani tūlanga i suius fono tai tasi o le Palemene. E te tau ona whatino ai o la tau tiute, ma mata whai oi se tūlanga to atasi, po o i le au te lenga. O ai inga au tu, mua mua, wha maoni le atunu u maona tangata, o sui usufono uma e te tau o ne tau sia ma ta upu o le tau tonga o le loto wha maoni. I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le Aloaia o le malo tuto atasi o Samoa. Ana wha maoni le wha i tu au ai mai se le whai o le ami o tonu i taimi uma wha tinonga le lei o le pule e tatau i sui usufono uma ona Lona pui pui a wha tūlanga la tau mata upu tō tino le pui pui pi wha o ngā so se wha mtalanga ma wha mtalanga uma na maua mai i o la tau tofi wha le malo ma le pui pui si wha tinoina o so se malosi po o pule na maua mai o la tau tofi wha le malo mo na o le lelei o tangata lautele
ma pe a fai e tūlai mai o so se tūlanga tala whengai, ma se tūlanga moni e whete e na ia ia ia, pei i tūlanga tau tupe a le sui su fono lava ia, tupe wha le tūla fono po se a ia le sui su fono, e tatau ana mana o mia e wha sila ina atu, ma le whaia o so se la sanga, e ave se ai sea whete na inga, po o le a wai atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma isi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suius fono uma o lo umia tofi wha Palemene, o so se itu a inga ua mana o mia usta ia ato o toa ia inga au tū, e pei o na whamatala inga i Lona, ma e le te tau, i lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga, po o le tuina atu se malosi o so se itu a inga, po o lea lava, e tu sai se mata upo a maua e le sui su fono, so se whao po ponga, i ana mea tō tino, po o se wha manuianga. Whasalanga, o le solia o le nei tula fono lai titi o le a ono tango fia el komite o tūlanga Aloaia, ma mi o tau aloa, po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Whaftai i a lala mai lalo e tō fionga. O le a whanga solo le whatino ina o tautonga a fionga i sui mamalu filifilia. E mo le whatino ina o tautonga o te wala au atu le mamalu o sui sfono, ina i a fifio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e a mata atu i lo i tū tau matau, ma whanga solo ai se ia mai a sui sfono. A fifio mai a. Tu ulo au tau matau lungar tuspaia, a whai tau tonga, ma tau le suafo le sui sufono lava ia. Whai tau. Au, o la le mani toa ma pasi bokos, o tau toi le tua e ona le maalosi o malapa, o le au whamaoni ma tau meina tonu le loto tonu whamaoni, ma loto tasi Samoa. Ma le au whatamuina ma tau ma whamaoni o tuse, e lea o sus fono le Palemene Samoa, i le sosani mai le atua i atea. Whastai. Ao sainia tau toha au tua fionga ia o tau ao atu o le fisor fono, fionga pai a le atua tius pai a ta kai tau ai. Pai so soani au tua fionga, sui mamalu o Palemene. Ia fiorolo. Ja, ken, solo. Kera. Kus pai. Pala watu ma le whaaloalo i sus fono to ono, a fio mai mo le laulau mo tau toa.
Maoni matarawa ina tonu le loto rufa maoni ile malo tuto tasi Samoa. Male au fatau ina malekatawai malefa maoni o jute. Ia mea o sui usfono o Palemene o Samoa. Ia fisoso ana mai a tua ia tea. Whaftai. Saini tautonga tua whionga. Ia, watu ina tu fontu spaia, mo auto whionga suma malu o Palemene. Ia e whaitau iai. Ia oao, ma oa iai auto whionga. Ia e maise whanga. Wala wina. Te wala watu mare whaaloalo isi suis fono to ono a fio mai le laulau mo tau tautonga. Fata. Masango. Latino. Fanamaren. Tu lo ao ilunga tuspaia lo ao tau matau lunga tuspaia mfai tau tonga matau mai le sua for sui su fono la vaia. Fai tau. Saini mai o tō ao le tautonga. Tu ina tu fotu spaia i au tō whionga suni maro Palemene. Maftai, nala mai la. Pala watu mare whaaloalo isi sui usfono e to ono i a fio mai le laulau mo le tō tautonga. Ai au, tu ia, Iba ko lang ang blog na. Ayan. Ikmat sa sila. Yeah. Saan? Yan ba hoga? Yeah. Tulo ao tau matau lungar tuspaia. A fai tau tonga matau le sua for suyo su fono la vaia. Fai tau ro.
Au maoni tau apeni tonto, tau tunu maoni, malo tasu Samoa. Aloaia vina matawai, maoni o kiuti, e vea fono Palemene Samoa. Ia sosa mai le tua ia Faftai. Ya, saini leo le se pola tautonga ta pia ilea. Ia e fio malau tuspaia. Faftai. Whāwau pēa o na wala watu le mamalo isi suis fono to ono ia tala mai ao le laulau mo le whātinoina o tau tau tonga. Tulo au tau matau lunga tuspaia, ma whai tau tau tonga ma tau sua for suis fono la vaia. Whai tau loa. Leala le pone rimoni a yafi. O tau tino le tua e ona malosi o lava. E au whamaoni me tau tua. Ina, tonu, le tunu whamaoni, malosi to tasi Samoa. Ala au wha, tau nuina, mati tau. Ai man whamaoni o tuti. E ai o sus fono Palemene Samoa. So sang mai le tua ia ta. Ya, saini lo ao le vaenga o lo iaile te saini sus fono ya ma malau tuspaia fai tau e tele ai ni wha mangalonga bono mana e wala au atu ma le whaaloalo isi suis fono tono ina fio mai ma tala mai ao whatinoina o tau tau tonga i le laulau o ilumanei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, whai tau lau tau tonga, matau le sua fo le sui su fono la vaia, whai tau loa. Ma ora au whataluina ma le tatarai ma le whamaoni o titi. Ia vea au suis fono Palemene Samoa. Ia fisosoani mai le tua ia tea. Whaftai o tau a fionga, ia saini lau tau tau tonga, ona tātia pele o le pepe pao. Ia whai ele ngā lue ngāli, whai le tusi. Ia ae fio ma ave le tusi pa ia whai tau ia so unga. Mala au whaaloalo atu isi suis fono to ono, tala mai o au, le lau nei, mo le whaatinoina o tau tau tonga. Te tuapi. Tina fono. Asiata.
Ai ruputea. Sana Paulo lea. Tuspaia lea ai rupu. Ai rupu lea, ai rupu lea. Ai rupu lea. Tulo au tau matau lunga tuspaia. Fai tau tau tonga matau le suafo le fono la vaia. Ina fai tau lia. Wow, tai sa le vasa. Iona, Tino le tua ona malusi malava. Lea whamaoni tawa veina tonu le loto nu whamaoni malotu to tasi o Samoa. Mara o whatatuina matawai whamaoni o kiute. Lea o suis fono Palemene Samoa. Ia soso ani mai le tua ia tia. Whawhitai, ia. Saini le pe portautonga o na taatia pelea. Wha umai le ofisa o le fono. Ia ai tala au malau tuspaia o le mea alofa o tuina atu. Whai tau le tuspaia ma te talo ia so uma. Wha wau pea o na wala watu mpaia suyu sufono e tohono. Na ia tala mai au wha tino ina lau tau tautonga. Tai ori seu lea. Moto kua lea. Mau lea. Mau lea. Ele ka kola seu melo di dai. Oi. Ele kana. Ele asui ni. Pai le la, chichi. Oi na sa. Lima ma va ai. Ia oi. Tai ori. Ia le lo so tu. Famina lea, famina. Famina apa pula sa? Ia. Chichi la, sa chichi. Tuulo au tau matau lunga tuspaia. Ma fai tau le tau tonga. Ma tau suafa le suyu sufono la vaia. Fai tau lo. Wow, o whamona o se rasa o tauto i le tua ona na malosi malava. Lea o whamaoni ma tawa veina tonu le loto nuku whamaoni le malama o tasa Samoa. Ma lea o whatautuina ma le tawai ma whamaoni o tiute. Ea vea ia sui fono le Palemene Samoa. Ia sosoni mai le tua ia tea. Whawhitai o tau whionga. Ia, saini o tau whionga o te tati ai lea. Whai ere ngā luenga le ofisa o le fono. Ia, a whio ma tau au o tau tuspaia, e le ia seisi mea alofa, nā i lo le tātou whai tau ia whionga pa ia o le tātou wali. Mawhato tonga ai o tau whionga. O te wala au whaloalo atu i sui sfono lo tutoe o le tātou Palemene a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tuo lua au tau matau lunga tuspaia. Ma fai tau tau tonga. Ma tau suafa o le sufono la vaia. Fai tau loa. Wow, o motopa seve Henry Fete Pali. O te tautoa atu i le tua e ona na malosi malava. O le au whamaoni, tau veina tonu, le roto nuu whamaoni. I le malotu to tasio Samoa. O le au whataunuina, ma le tatawai, ma le whamaoni o kiute.
E vai o se sui usofono o Palemene o Samoa. Ia sosoani mai le tua ia tea. Whawhtai e lua fionga ia saini tautonga, pe por tautonga tati e leina. Ai a fio ma tau au lua tuspa ia le mea lo fasilia na mo so se sui usofono o Palemene. Malelenga mai le nofo ali. Tatalaina Aloaia o le Palemene lona sefulu ma le valu o le Palemene o Samoa. I le awa tele o te tuina atu ai le awa noa mo le malelenga a laua fionga i le au le malo. Patano fatu i lau sunga le taitahi o Sauniga. Lau sunga Reverend Panapa Fata to. Au tō fionga i sui o le fono o sui tōwhia. Lau fionga i le li Palemia ma le kapeneta. Pāpea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fetalai ma sui malu uma o le fono au au fai tūla fono. Lau fionga i le pāmisinusili ma le basenga o le pāmisinonga. O maulunga ma matango fie fo ile nei tai ao ile masi mai o le falasi ingata ile o fionga ko vansili o le malo Amerika Samoa pa pele o fionga il presidente o le senate ma la o fionga il fon fetalai o le moto sui pa talo fa fo i sui o malo mai fafo members of the diplomatic corps pa ulunga matanga luenga ma fa la tonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai meise le paia le au whainga luenga tutofi le atua i whata whaitaulanga e fia i le atunu. Pa pea le mamaru maurungo o Samoa wa e ma papa au i le nei tae au e mori mawina le nei Sauniga. I le whaangaluina fo i le paia o le atunu o lo whaafonga tapo i mai maota malawa i Samoa nei Pāpea mātunu mamau. O le paia lama lea ua ainga matama, o tama ma ainga, tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le vaa fonti. Ai taina ni fo i sua ma le vai whanua, fo mai tu langi, sa ole ma le lau niu sa lua, a whithio whatui, ka la tai to to, ma upu i le manua tele. Ua tū mai langi le langa ali e tama whai ngā. Ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo fo ili u ofe o le tala le lei. A wa o lea ua mae au na wha ilo whaiva wa e mau. O fotu maala mai nei a tata o matanga o fie. Ina ua la foia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei. Ua longo ai nei tino matangi le lei. Ua o lea ua tau mai le leile ngā ipu, ai tāpe si le whai le la au o le tamai tai. I le nei tai au manino ma le tai au tutoa, i le Tatalaina Aloaia o le Palemene lona sefulu ma le valu, o le malo tutotasi o Samoa. O le whailonga lea o le alofa tūnoa o le atua, lona file mu ma lona mana, o lo malutia i pēr Samoa le atunu pele. Ai o se whamana tufoi, o lea tu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo. Ma pū lea ma whafoeina e nai o tātou lama tangata. E whaftai ai le nofo tatalo ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua. Ai meise le tāpua inga le atunu. O tau ai manu le sa ini ngā malo e pe o na tātou poto ai. I le nei tae au matanga o fie. Fo iai pēle vi inga i le atua, ma wha manuina lona suafu pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha soa mai e le atua, ai whai mai le whai salamu, a whai e le atina e le li le whale, e ngā lue fua i nā tō e atina e.
a fai le leoina le li le ai e mata la fua o e leoina o le watu na yatu le atu wasa o le fai ngā filfilinga o whaalia fo i le finangalo o le tunu moli atu ai le whaamaro i lau whionga i le li Palemene o Samoa. Lau susunga, la uli le mali atoa, polota e wafosi. Tu sai mo lo tula i mai, e tai le sao Samoa i le 5 tausanga o le paia inga lona se fulu mo le valu le nei al Palemene. E le tau mate, o le ama mafa le avenga o le awhea ngai ma lau whionga. Ai wha mo e pea i le mana o le anganga pa ia na te tauto lua ina lo whafo e ina o le malo Samoa. A wase ai mo le atunuu ma lana tapu inga. Pa mai le wha malo si au al perfeta o Mika. Sole, o whaali atu e le atua i a te oe le mele lei. Se a fo i se mea fina ngalo ai le li i a te oe. Pe a le oia mea, i a whailea me o tonu, ia nau le alofa ma ia wheoai ma lo tua ma le loto wha maulalo. Ia wha manuia tele le tua i lo walawina e a vea ma Palemene o le malotu to tasi o Samoa. E mamoli atu fo i le wha malo i lau a whionga i le sui Palemene wha pele ma malu al kapeneta ma minista langolango. I le filifilia o autoa whionga i nei tofinga tā ua ala tātou malo. Ia taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina. O wase manuia o Samoa. O autou mamana. E mamoli atu fo i le wha malo i lau whionga i le fonga fetalai. Lau whionga au paau muripola alo i tafua. Papea lau whionga i le sui fonga fetalai. Lau whionga i le taitai o le tuangai. Masoi mamalu uma o le fono awau fai tula fono o Samoa. O wha marolo o tau tula i mai. Tau te tau aveina le wha tuanga ma whina ngalo o tau tu malo. I le lau liwina o le tō whama le wha autanga. A wālawa se manuia alu alu iluma o le atunu. Ia wha manuia tele le atua i lo o tau walawina. E le wha iti tia fo i le nganga whaafitai. I lau whionga fia me na omi mata afa o le sa avea ma Palemene. Papea le kapeneta, le whafonga fetalai, le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sfulma le fitu o le Palemene ua mawai atu nei. O wha malo le wha toa ma le whai o le whaiva o wha fetai le pale. Ia wha manuia le atua ia autoa whionga. E mamoli atu fo i le whaafitai le o whionga i le whaamisimusili ma le ofisa o whaamisinonga mo le taua veina o la autoa pito la au au wha ngā solo tā penanga mo le whai ngā filifilinga le atunu. Ia tai alaninga pea e le anganga pa ia la autoa ngā luenga a wā le tausinga o le tūla fono. E le whaangaluina fōi e ngā luenga pita sa whengai ma le li komisina ma le ofisa o whainga pālota. Whapea whaurulunga ma le au whainga luenga le malo. O e sa ngā lulua i le whaafoeina o le whainga whiriwhiringa le atunu ia mga luenga masani lava. Whaaftai mo lo tau sao tā ua. Ma ia whaamanuia le atua i la autou au au nanga i le tātou malo ma le atunu. E mulia i le whaafetai ma le whaamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua. Ua whaai uinai ma le file mu le whainga filifilinga i le nei tausanga. O lautou leo, ua whausia i nei le Palemene lona sefulu ma le valu o le tātou malo tuto tasi. O le tatalo,
Ia maua pea Samoa le nofa file mu ma whaamanuianga mai le tua. Le mamalua o le Palemene, opu e masani ai le tunuu, o le tele o lima e mamai se venga, o le tele fo i sulu e mauaifi ngota le lei. O nei fo i tau, i le ngata ina whaasinoala i ngā luenga masani o le tātou soifuanga. Ai o tala whengai fo i, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le awhengai ma autoa fionga i le tau aveina o le Palemene o Samoa. O lea watu ina atu le whae moimoenga o la autou, o le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā te stasi. A wālama se manuia mo a fioanga mai tu malo, pa pia foita ngata no uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaakulu mai le langi le tō wha ma le whautanga, e tai alainai pe tu na inga o muniao i upawhai o malo, ma pe lafo inga i le Palemene. Ia o tō whaalangolango, whaatuatua ma whaamoemoe, i le taita inga mamana le atua sili ese, le atua le tamaa, le alo ma le nganga paia, lo whaamai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi i ate o tō, ia whaamalamla maina le lii on fufonga i lunga i ate o tō, ma alo whaatu i ate o tō. Ia whaasanga mai le lii on fufonga i ate o tō, ma tu ina atu i ate o tō luna file mu. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au, whaapea sa moa au au. I le whaalolo tele, o te whaasila atuai, o Tatalaina alo i nei le Palemene Lona sefulu ma le walu, o le malotu tō tasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Aloaia Maliatoa Polota Vafosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God. I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapau Munipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa.
I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition, and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamena Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation the diligent work of the Electoral Commissioner and staff, government officials, and all who participated in ensuring that the electoral process was conducted with integrity and fairness. I extend my sincere gratitude to the clergy of all denominations, prayer warriors, and all our people for your dedication in entrusting Samoa to God through prayers, devotion, and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage, and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity, and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability, and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom, and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E mamori tele atu le whaftai la wafionga le ao le malo, e tusa o le malelenga matanga o fie. Lafo le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le fong fitalai, wapea la fifio le fionga le au mamalu le malo, o te tula i atu e whatu le lafo. Ina ia whatatia le malelenga me no whaalii i le laulaua whono le Palemene. Whaalua e re sui mai whare alilitasi i a whapea foi pe palautasi. O le fisili, po le a whamaunia le lafo o e finangalo i aisa uno ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga al fonga fitalai. O te fasilsila atu le komisi fa Palemene
e pe ona ai tulafono tumau se lau fitusfulu. Lona filifilia iai o taitai o vaenga whaupwhai, ma sui sufono e whapea. Taitai fono o komisi o le fofonga whetalai. Sui taitai fono o komisi o le sui fofonga whetalai. O isi sui usufono o le afionga il Palemia, afionga il taitai o le tuangai. Ma se sui usufono si nia e tō fia il fofonga whetalai, e avea masui o vaenga whaupwhai e angai ale malo. Ona o lea, ua auto fia ai le afionga ia fia me Naomi mata afa i te tonu o le komisi lea, ma le whaalo alo. Ma o le au sui ai le whanotanga mua le komisi wha Palemene le astofi, se fulu ma le valu o Setema lua afe, lua se fulu ma le lima i le itulai se fulu le tae au. Mo le whaatulanga ina o le kalena o aso fono o le Palemene. Mo le tausanga luafe lufulu lima, luafe lufulu ono. A to ai manisi ngā luenga, ai maise o le tau aveina o tiu te whaatula fono ina o le komisi. Lafo mo le tolopo ina. Tulai mai lau fionga il Palemia. Lau a fionga il fonga o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia tolopo ina nei tau lumanga le fono au whai tula fono. Se ia iai saso. Whalua ere sui mai whale alili, numeritasi, ia mapalauli numeritasi. Fisili, o le a wha maunia le lafo, o e ufina ngalo iai sauno ma le ioe. Au ese lele ai. Ua manu malo le ioe. A o lei tolopo ina tau le manga al fono au fai tu la fono e tu sa le lafo o wha maunia o te taro sanga atu. A mai au na tolopo ngā luenga al fono au fai tu la fono i a tātou tari mau mai pēa le maota mo le whātau tonga o le afionga i le Palemia ma lana ka peneta. O te whasiri sila atu a tolopo nei tau le manga al fono au fai tu la fono se ia se asu.
O te whaasilasilatu, ua amaitaina nei, le Sauniga Aloaia Palemene, mo le whaatautoina, le fionga i le Palemene, le sui Palemene, ma minister kabineta, whapea minister ngolang. Le soifua e whaavawaue, e uane le whafuanga i lo siri ese. Ua e whaafotu lea o tea, ma e fuatia le sami i lo alofi. Ua e whaoloi le ua ia toa i o nautu, ma e whae le tausanga le pale alii, o lo wanga le lei. Pe mātou te whaofo ea ia te oe i sea. O oena le whawai, o le afuanga o le malo tutu atasi o Samoa, le atu wai, lo mātou oli. Wa mai a ona pai lango pa ia o le mota. Whapena fu unu ta oto ma le lenga ala na fionga i le ao ma malu o le malu. Manatu lea, wha wau le Sauniga. Tui natu, o le tusi wha maonia, mo le tuwhinga, o le Palemene i le fionga i le ao ma malu o le malu. E tusai ma le matau putolus furulua, pui lua, pui a, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, a whaiwisa lau ono sifulu, le tofiai, e le ao le malo e avea mo Palemene, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o se fono o le Palemene, o ia lea ua iai le whatua tueina, o se vaenga e to tele, o sui o se fono o le Palemene. Lau fionga i le ao malo e malo, i le ava e tatawai, e tui nā tuai, i lau fionga le tusis whamaonia, mo le tō whieina, o le fionga i ala aulia le mali e toa, po lata i wafosi, e vea mo Palemene, mo lau whamaoninga. Ngale. Tanga fa manuele tu ele o fionga le Palemene, o fionga la aulia le mali toa pola ta vai fosi. O mamana manuele no fo inga. Ina ia tusai ma le matau putolus furulua, pui lua, ma le matau putolus furfa, o le whamae, o le malo tuto tasi o Samoa, a whiwisa la uono se fulu, o te tapai, ma le whaaloalo, la ua fionga i le Palemene, la ua fionga la aulia le mali atua, po la tai wafosi,
ina e fio mai i le luma o le laulau nei. Mo le whaatino ina o lau tautonga i luma o lana fionga i le au malu o le malo. O le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa, mata upu o tolu sifu ma le wha. Tautonga a le Palemene. O au, o la uli e le mali e toa, po la taiva fosi. O na ua whiriwhiria, matalia e vea ma Palemene ma sui usu fono le kapeneta. O te tautō i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i nā atu ma le ato toa, i le me silia i lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaomi ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tu ina atu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se Palemene, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua i atea. Pa ia o Sauniga se ito e mais patutele, mai a whatautoina. Ni fionga ile li Palemene. E ia te au le awatele ma le whaaloalo o te tāpā ai, lau fionga ile Palemene, mo le whailoina Aloaia o lau whautuanga, i le au mamalu o le malo. Lau fionga i le Palemene. Lau fionga i lea mamalu o le malo, e ia te au lea batele o te tui nā tuai, lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, ma le pui pi a, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa tasiva o na sifuru. Mo le tofia ina o a fionga, sui sifono, le sui Palemene ma le minista o kabineta. O te whailoa atu fo i lau fionga e tu sai ma le mata upu tolu sifurulua, pui lua, pui pi, le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa.
O lau fautuanga mo le tofiaina, o ia fionga sui mamalu le Palemene, mo le tō laulauina o lātou suafa, e a vea ma minista o le kapeneta. O au nei o le ua tofia e vea ma Palemia o le tātou malo mo le nei 5 tausanga. Ma tawhai oi tau ave o le angafa, ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le Palemia. Ma tanga luenga o le Palemia ma le kapeneta, tanga luenga o le vai fafo ma whaftawainga, tanga luenga o leo leo ma le toe fuataina, o ofiso le loia sili, komisio le toe fuataina o tula fono a Samoa, o ofiso o sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le sui fono le avea, ma minista lango mo le ofiso le Palemia, le fionga ia vui I inga sione I inga. Lona lua. O le fionga ia toe lupe, pau ia o tele o ni semo. O le sui Palemia. E amata atu I le solo na whama maluina, se iau lia mati o le lua afe, lua sifuru ma le valu. Ta whai o le angafa maia, ta ngā luenga te tele le malo, ba waunanga te tele. Minista lango, le fionga ia tautu ave, la whai tele, ba loanga tai titiona. Tolu, la fionga muripola ana rosa ale morio. O le isi lea sui Palemia. E amata lo na whaamaluina mai a perila luafe lu suvalu se ia whai wina le no whainga luafe tol sfulu. O le angafa o ia ma le vainga o tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista lango. Tō whai a siata te vu I tafu sa le vau. Numela wha. E fionga ia ai ono a leki e keroma. Tanga luenga wa onga talonga. Tanga luenga wa onga manganu. Minista lango. Le atinganga ma te whai la wina I inga. 5. Tō whai e whesolai a pulu tusi upu tu inga mala. Ma tanga luenga o whaamsinonga. Minista lango, Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Anga seata tanu vasa valelio, tanu vasa peto. Tanga luenga so tainga ma teknolosi. Minista lango, le lua sangato karene. Lona fitu. Tō whaia masina lupe le atua vau ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista lango, tō whaia lavea Solomona Paulo. Valu. Seve, anapu te I fui mono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista lango, tau fua, Edmund, tau fua. Iva,
Pui maono mai awa tito a safo. Tanga luengo whātoanga ma whainga whaiva. Minista Langolango, Aiolupo Tea, Misa Tony Aiolupo. Se fulu, Foisala Lilo Tu Ioane. Tanga luengo whanua ma la oa whanatula. Minista Langolango, Tea to Alapeato. Se fulu tasi. Se wamuli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o ta longa mamalolonga. Minista Langolango, fiu whaolatane Bonifacio Basa. Se fululua. Matanga luenga o tinam tamaitai, nu manga fisotai, nu melefa mamawina, Moi wo Julius a kui tapunai. Minista Langolango, Tilafono, David Hunter. Te fulutolu, Hata Ryan Schuster. Talangwenga pisinisi ala manuia maleipa. Minista Langolango, Ami tuanai ma lolo tautofi Roma. Va'ao ao lo fipo. Matanga luenga soifua ma lolo ina. Minista Langolango, Ale, Vena, Ale. Wale minista muli o le tanga luenga tupe maua ma ofiso sutusi paunga te o matavui tala le lei paunga. Lau fionga i leo mamalu o le malo ma le whaafafonga anga Samoa o le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua le fili mai tai mo le nei no whainga soifua mai manuia. Whaftai atu e le saunoanga lau fionga i le di Palemene. E da e tusai, ma le matau putol sulua, pui lua, pui pi ei, ma le matau putol sfurfa, o le whawai o le malo tuto tasi o Samoa, o te tapai ma le whaalolo fionga, e minista ua tola ulawina ma whailoa e le fionga i le taitai o le malo. Ina i au tau tūtulai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tau tonga i luma o lana fionga i le au mamalu o le malu. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui Palemene o le minista o ngā ruenga whelaua inga ma tina e te tele. Ale fionga, mo le pola ana rosa, ale, mo le o le minsta, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. O le fionga, ai ono, Alec, e ke Roma, o le minsta wa onga, maanga nuu. Ale fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, o le minsta o whaamisinonga, ma tu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e fionga i minista.
o tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sao noa lea o tau fionga i a tau tautonga. Tau tau. O te lupe mo i au te lepo o na semo. O na ua whitwhilia ma talia e vea ma ministau ma sui sifono o kapeneta. O te tautoa i le tua e ona ma losi ma lava e whapea. Rau tu ina atu ma na atu toa. I le mea e au pitu siri i lau whamasinonga. I taimi uma e whapea na mana mia ai. Lau wharinga ma na whautuanga i le au na malo. Mo le pūlea le leo ma ta upu le malo tu to tasi o Samoa. Ma o le au le whaalia i se ala tautino. O whaala atua, o ia ma ta upu, e peo no le afu, o ia ka pileta, ma komiti, whapea le fono whatonu, ma satu ina mai, singa whaelilo, peitai mea uma, la rea ia ma minista, moni ma whama oni, ia soso ni mai le tua ia tia. Mole mole sainia tu tautonga. Half-tight, half your mai to film. Ole fionga anga seata tano vasa vale lio tano vasa peto o le minista so tainga tu langa tau so tainga o le fionga masina lupe le atua vao ma ke spesi o le minista o tiute o le fionga seve te i fui mono o le minista o si manga ma le fionga fui mono ma iava tito asafo o le minista fatoanga mwhainga whaiva a fio mai to fionga. O lau tau au i le awhionga le atua i le lima tau matau o na sao noa le lau tau tau tonga. Tau tō. O masina pele atua o ke spesi o no fifiria mataria e ma misa ma sui fono kapeneta. O te tauto i le atua e ona le malosi uma lava e whapea. O le au tu ina atu ma le atua toa. I le mea o pito siri i lau whamasinonga. I taimi uma e whapea o na manao mi ai. O lau wharinga ma le whautuanga i le au le malo. Mo le pūlea le leo ma ta upo le malo tuto tasi o Samoa. Ma o le au le wharia i se ala tautino. O le whaala atua. O ia ma ta upu. E peo le laflawhai ai kapeneta. Ma komiti whapea le fono whatonu. Ma satu ina mai la tausinga whailo lilo. Peitai mea uma. O le avea uma se minista moni ma le whamaoni. Ia soso ni mai le atua ia tea. Sainia tau tau tonga.
Whawhitai, a whia mai tō whia. O le fionga foisala lilo tu Ioane, o le ministao ele, o puna oa whanaturo. O le fionga sewa muli le tuunga fasitoma, o le minista o Taalonga, ma malolonga. O le fionga moe whaawawo Julius Akui tafunai, o le minista o tina, a tina e manuia nu uma fioanga, wha maise le ofiso whainu mera whamawina. Ma le fionga whata Ryan Schuster, o le minista pisinisi ala manuia maleipa. A whia mai tō fionga. O lau tau au i le fionga le tua i le 5 tau matau, o na sao noa le i lau tau tau tonga. Tau tō. O au sa whauri le tūma whasitoma, o na uwhiria taria pēra musta o suis fono kapineta. O tatau le tua i ona na marusi morava e whapea, o la autu ina atu ngā tōtore mea o pitu sibi lang whamasnonga, i taimi uma e whapea o na manami ai. O la whalinga ma le whautanga ne ao maro, mo le pulere le o tau po le maro tu tō tasi o Samoa. Ma o le au le whalia i se ala tau tino, po le whaala atua, o ia ma tau upu, e pei ona le awhilafula fua i ai le kapineta, ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tuina mai i lau tau singa whaalililo, pei tai mea uma, la vea uma se mista moni man fa mauni. Ia se soso al mai le tua i atea. Fa man mole sainia tō. Haftai, a whia mai tō whia. O le fionga wa o lo fipo, o le ministar so i fua maloloina. Le fionga paunga te o mtevo itala le lei paunga, o le ministar tupe maua, ma le ofisa o le sua tusidi. A whia mai o lo a fionga. O lua au i le au tamatau i le fionga le atua sao noa i la lua tautong. Tautō. O au o paunga te matavui tala lei paunga. Ona o whiwhiria matalia e vea ma minsta ma sui sono kapineta. O te tautō le atua e ona na marosi umalawa e whapea. O le au tuina atu ma le atua toa i le mea e au pitusili la whamsinonga. I taimi uma e whapea o na momi ai. O lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo, mo le pūrea lei o mata upu le malo tuto o tasi o Samoa, ma le au le whaalia i se ala tautino, po le whaala atua, o ia mata upu, e pei o na whalafa iai le kapineta, ma komiti, whapea le fono whatonu, ma sātu ina mai lau tausinga whalilo lilo, peitai me uma, o le avea ia au sa minsta moni ma le whamaoni, ia soso ani mai le atua ia tea.
Paftai afio mai o afio. O le whatautoina o fionga I minista langolango. E tu sai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tūla whono whai lau tusi wha Palemene a whai se lau walu. Au te tāpā ai e fionga I suis whono, o le a whai lo atu la tu suafa ina I a fio mai luma o le lau nei. Mo o le whai tunuina o tau tonga e a vea ai ma minista langolango. O le fionga vui I inga sione I inga, o le minista langolango o le mtanga ruenga o le Palemia ma le kapeneta. O le fionga tai tuave la faitele, maloanga tai titi ona. O le minista langolango, o le mtanga ruenga o ngā ruenga whela o inga mātina I te tele le malo. O le fionga asiata te vui tafu sa le vao. O le minista langolango o le mtanga ruenga o tupe. E le fionga le atinganga mtawhai la wina I inga. O le minista langolango o a onga manganu. A fio mai e tō fionga. Lo tō au tamatau I le fionga le tua, o na saunoa le I lau tō tō. Tō. Tua e ona le malosi umalava, o le au tautua le lei ma le whamaoni le malo tuto tasi o Samoa, e tu sai ma le tula fono, I le umia o le tofi o le whailau tusi wha Palemene, I e fsoso ni mai le atua I atea. After I Sauniga tō tonga. After o le fionga sala Paulo Tuala Poto, on minista langolango, o le mtanga ruenga o whamisinonga, matulanga tau whamisinonga, ne fionga le lua sangato ka rene, o le minista fsota inga, minista langolango fsota inga, ne fionga la vea, Solomona Paulo, o le minista langolango, o tiute, le fionga taufua, Edmund taufua, o le minista langolango, o le siu manga. A fio mai e tō fionga. O lo wao tau matau I le fionga le tua, o na saunoa lea I lau tautonga. Tautō. Wao sala Paulo Tuala Poto, o tautoa le atua e ona le malosi malava. O le au tautua le me whamaoni le malo tuto tasi o Samoa. E tu sai ma tu la fono. I le umia o tofi whailau tusi wha Palemene. Pia so mai le atua I atea. After I Sauniga o tō tonga.
Hafitai. O le fionga ai o le patea misa toni ai o lupo. O le minsta langolango whaatoanga mwhainga whaiva. Le fionga tea to ala pe atu. O le minsta langolango o le matanga luenga o ele mapuna oa whanātua. O le fionga fiu wha o le tane poni wha sio vasa. O le minsta langolango o ta longa o malo longa. O le fionga tila fono David Hunter. O le minsta langolango o tina matamaitai. Atina no umanga fisota. Afia mai. Siumarawa, o le au tautua lei ma le whamaoni le malotu toa tasi o Samoa, e tusai ma le tua fono, le umia o le toki o le whailau tusi wha Palemene, ia le soso mai le tua i Aotearoa. Hafitai. O le fionga amitona I malolo tau tofi Roma. O le minsta langolango, o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. Ma le fionga ali, vena ali. O le minsta langolango, o le mtanga luenga o soifua malolo ina. Afia mai I tau fionga. O lua au tau I le fionga le atua. O na sauno lea I le lua tautonga. Tauto. Oa oa mitua nai, malolo tautou ki Roma. O lua tautonga. Pai ai o Sauniga se te mai spatele o le ua pa maea o tonga fionga I minsta. E fa pe foi ma fionga I minsta lang. O te tapa ma le falo lau sunga le taitai o Sauniga. Mo le tatalo fa manuia. Lau sunga le taitai o Sauniga. Tātou wifo matano I le atua. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangalo I le lalo langi. Ai le o mātou loto,
E whamanu atu le li Palemene, le malo Samoa, le afionga ya laulu le mali atoa. O le fonga vetalai, ma le sui fonga vetalai, o le imtamaitai minista, o minista lango lango, o sui manu o le fono faitula fono Samoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tuto tas. Ia whapapula atu, fonga alo fole atua ilunga ya te utou, banglele atu ya te utou, matausi atu ya te utou. Lingi atu ele li ilunga ya te utou lon manuia, ma watu ya te utou lon file mu. Ma ia utou tu mau ia utou tautonga, o le loto atu nuu le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le tua ya te utou, a le manuia ma le file mu. O lawa fio le tua le tama, le lofa silsile ese isu ke riso le li ma le faola. I le malmaftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Whaftai atu e lau songa panapa, lau songa i le taitai o le Sauniga mo le whamunianga. E a te ule avatele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo, lau fionga i le li Palemene mo lau Saunanga. Ngai ye whamanu atu i a Iowa. O mea uma fōi o tonu i a te au i a whamanu i lona suafa paia. Lo ua ngā ngai ye whamanu atu i a Iowa
ma ia aua fo i nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O lea ua mahea o na sausau le fuesina, ma ua whaaloalo fue afa. O whelelei fo i manusina ma ua sa manuvale. Ai se a, o lea ua mai le malelenga mai le langi, sauno i ai le taitai o le Sauniga. Ngongo sina fo i le soina, tala na pasina i le whātusaina. Le malelenga o lea ua mamoli mai ai, i saunoanga, a le fionga i le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga mamoli i lea i a Samoa, ua poto poto. Wa atoa i uto le upenga wa lea wa atoa Samoa. I sa mawhainga mapaia e tu mau e o le whabavau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai au maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo ma upale solo Samoa. O ufu e sina loloa ma ua whaloloa. Whai ai lo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemene whiriwhiria o sui sfono teito tasi. Moli atu ai lo mātou wa nganga whaftai tele. I lau a fionga i le au ma malu o le malo. Malau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase a tolu o aso i le whono o sui tofia. Lau susunga i le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu mapsone. Moli le nganga whaftai le so. Laua e nane laua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino ngā sili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai a ao le so. O le wā nofo a tonu lea wā le tausinga o le nofo whaalfani. Le whātemo kalasimoni tausia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tausia toa ai Samoa a wā le tātou whesila whainga i le so. Sili. Laua fionga Pulali Nicolao Pula. Io laua fionga il presidente del Senate. Io laua fionga il presidente del Senate. Laua fionga tua olo manai. Laua fionga il fofonga fetalai. Laua fionga Savali. Tala bau ale ma le whaletua, tai nane la utou au malanga. Pai ala balea wāsua ma le vai whanua. O fō mai tūlangi sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, whalenga fulu le motu, tama le manua tele, whalenga fulu le motu, to le whaleula, ma le la au nā motasi. Sa mo le na wa uma na whatatia o tātou mātua le tātou whabai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Moli atu le nganga whaftai tele, lo tau wafi fio mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha wina o le Palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. Moli le nganga whaftai tele, i lau tapua inga a Samoa i le neitu lao le aso. I tū malo umai lima sfulu ma le tasi o le tātou wataru. Mai le matale i pata sa ia pā ia whili ma pule tū. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O lewa whaifo na nā loa i na tū mawha whili malae. Wa tū lima tū tūla wa whaifo le senga ula.
Wa ele faivoli wa utau penga launga. Wa imanga loa ile ava na isale murianga e tofu ola le vai o le falitua masanga. Wa tau lau o le wha moe o lau whiriwhilinga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha utautanga, o lau moe wha alu, ma lau mauta o fimau, Samoa, o lea ua laile so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiriwhilinga Samoa. O lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia isi o na wao. A wafa pei o na nau o le ailai vai tafi. E lele le toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa i tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nati e ifo lo tau fatu mo le tunu o le whainga whiwhiringa nei. Moli ai le nganga whaftai tele, so se Samoa na malanga mai a tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala i a tunu mamao, ma wha au wau mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia i o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le tunu. Whaleoina le nganga whaftai, e le whangalo a fia i siona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā le na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu totasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waaia i ata o tau leleia. Pei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a mali e toa. Mali e toa! Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitari i langi i seao lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ingalo yola. Le tai au nai matangi u whenga i maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga. Male mautai au fia o lo puna funa whanau pe le taimri nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua i le nganga whaftai tele. Tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sunga i whawhenga inga, taulangi uma ua tātou whātasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane i awe sea le whāwae o Samoa. Ia whāwae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le tua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a.
Ia tātou manatua, o le atua e pule I mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaftai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whawhetai le tua, I le lātau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhaina whangalo a fia e whaalolo ma walunga sa whenga ia e sa taita ia le malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua I Palemene o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemene Lona lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Le Palemene Lona tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Le Palemene Lona wha o le tātou malo. Le fionga le tōtoli tō filau e tia al sana. Le Palemene Lona lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Le Palemene Lona ono o le tātou malo. Malau a fionga, le sauna whapito fia mena o mi matawha. O le Palemene o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le tu e tau wha matalatu lewa mai le whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu I le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, le nofo o Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo whatasi, pui whatasi, matausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whese se inga I upu matala le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia nem Naomi mataaf. E le la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu le nei fia tau sanga. Whawhetai ulua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na taua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le wheala whani, o file mur tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mo le lumana. Ai sea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wa ngā ima sāwa vale e u lima whaatasi
o lau malau tu fatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo inga le nei, e le mawhai e le malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia, tu tū whātasi le atunu, Samoa nei mātunu mamau, male malo, o na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau fatasi e iai le tiutia lau whainga luenga tutofi e le tua. E iai le tiutia le atunu, tama mainga. Te foi tātou te fatasi ma, le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu fatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manul wha me moe. A o lua mamana. Lo fangia le tua o lua whaiva lo filima e wha ua waila lua o nanga wha fofale. O la tātou so te pē whesilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina. Le fionga le whafonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane sui fai pole uma sa tātou ma futa I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io aiol tai. A auto fai valo mi lima lau sunga al pari tele. Si la fia le tua la ngā luenga sa fatino a wāle tātou Palemene. Le tātou Palemene surma le valu. Usoe o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tā vini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua I le tua sa mo watasi, tu atu o mātou lima tu mai o tau ao, tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whasolo I tūlanga umma pe ona iai pol ka lame whātātitia a wale manuia o si o tātou patunu. Lo I tū malo pe le nganga I whamaunga numer tolu. Pa ia la valea wa inga sa tupua ma inga sa mali toa. Ma le mamalu I whal tolu. Pa ia ia te oe sa I tupua, sa le li whanno, ma sa le tolo. Tai nane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sana SS. Ai meise lo tātou I tu malo. Au tō sunga I whawhenga inga taulangi, lau sunga I taitai o le Sauniga le nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou I tu malo, I ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. I ia le atua I tō whinga wa tātou tau nuu I ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tum fa malo fa vai o ngai fa maunga no me le tolu. O tātou tama na asa ina le ngasu o le taiao. E a le taiao le nei. Pa fetai le tua o tusi a ao Samoa mo le tato I tu malo.
Ai momoli le anganga whaftaitele ona o la o tau whaloalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli le mali atoa. No tau wha ia te au. Whamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Whamanuia fo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e mo tuitua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhaingata. Tauni la ia tātou te sapi i tūlanga o le whamanu malu le tunu. Aisea a wae le ai se tau tua e alu alu fua. E lei foi se tau tua e alu alu noa. A o lau tau pule lea lu tātou i tū malo. Whawhetai u whete whaina le tō whama le whautau tanga i a Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalawa le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E leo se whainga malo le whatua tua i le tua sa mo utasi. O le whainga malo sa moa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao, i whangalele. Pea whai tātou te tutu whātasi ma wha au au fo i le ngā luenga tautua. I mea lo wa whina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i te tonu le lima tau sanga. A ma ea foi, ona toe whiri foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi nā. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tā pua i le tunu. O li le nganga whaafitai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo fa manuia le tua mo auto uma ma papa ave lo peso tanga fa u fai malo e manuia ai Samoa nei mata ao. O te whawhetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina, e fionga ia honourable, polata i wa fosi Schmidt. Alo tina ia politi wa toa fui mono ipu ne wa te anai. Tainane o matua, ia turi au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono o whawhaile le ino o lo tangata whatau wa. O leo mafuai ono o tu lai le so, e ala i tō whinga le tulu. Le mawhai fōi na ngalo, nisi o ainga nā saina na ngā sūl tai ao le talawhasolo pito. Tonu au pawhai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisio le ainga na mafuai o na tai le ala. Matala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upwhai o malo. La ngona le nganga whawhetai le tua. Ona o la o tau ngā luenga safa wau whaupo. Whai u mai se tala. Si o tō lua whapelpeli. Ma'am.
Wa e lai loa ma se tā whanau, talu le tātou whinga ma le malo. Whamalo le on sai. Whamalo le tatalo. Whamalo le whamalosi. Whamalo le tautua whamaoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino ia te o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te saba vali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tōru. Fitu masina o te leiva ai ai taru no mai le lolangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whaine. Ea, ma le whainga pālota o le fatua au mani. O le fatua o mai whanua e whelo ai mai le ta mao le ainga. A ua fitu masina e le iwa ai se ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua ua tātou whelo. Whaimuli ma le ai se tala. Le tātou ainga o le whatua tua i le tua sa mo o tasi. I autou mana tua le wha vai papa o le tātou ainga. Whai ma manu lau ti o sa walinga le lima su tasi i tu malo. La le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sa wawali i lumo le tua ma le loto ma walala. Tau tua nā ma o tau. A tau o minista lango, o minista lango le atunu. Ta tala le whai te toa, loso whai tu la laso. Whai e lea wau nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tua nā le atunu. Le wau tau sirisila e le whai ngō whie, aisea, e le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio o ongo le loloto. O whelafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le talia sa moa leo a mai. E whatua tua ina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayurtai. Whamanuia. Tātou ainga. E pa ia o sa moa malanga mai whafo. O la mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi, tātou mau ese ia wholau ilangi mā, ta tātou mawhtanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fatua Tua Ile Tua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Mataafa Murinore Lua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa,
Honorable Tui Atua Tupua Masese Efi, Honorable Vai Kolone, Honorable Tofilau Eti Alsana, Honorable Tule Epa Sailele Melilengaoi, and Honorable Fiame Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the first manifesto, the government has planned to make a judgment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry, and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Branda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambongo Numeletolu, the church minister in various denominations, the chief and auditors, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tu'ulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Felici, Lave Leo,
And to my parents, Honorable Poleteva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Poletevao. Not forgetting my parents, Tulia Popu Fata Palalima and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia. Ua whamalo tanoa. Sao noa ila ufionga il teitai o malo. Whafonga fo ia, pa ia o le Sauniga. Ia e mai se tupu mai o le tunu ua o tātou mafuta. E whapea fo i, pa ia o le aufenga aluenga tatofi le tua i teitai uma. E whafonga mai e Samoa o tāpo i mai o tātou whanua. E whapea fo ia tunu e mamau. Ua o atu ma tōlo tūm tū pala a wāle saunoanga le fionga e le li Palemene. O te whaasilisila atuai ua whai wina ai Aloaia le nei Sauniga Aloaia whaalemalo e peo na o tātou mōli mawina whaatasile atu no ue to e maisi patitele ua mae a le nei Sauniga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Well, again, we thank you everyone for being here with us. Soifua mai manuia. O te tapa ma le whaalolo le pai o le Sauniga ina i o tātou tūtulai a o fio atu lana fionga i lea mo malo le malo malo na siofo.